Tini bo thayan ro abo nok katal kaisa sukje nok khunga oba haike yak follow goi ralaima. Pulai to hambai maro sini media takutno tai bo hambai mar make je sing media ni bising tino sing oro Toronto kamio sini bising ke is belbari klayo mo o kamio sini takut yango sini blok phang sini dasongkor tayang sini bukuk don mala borni no borni kisuta financial problem ni bagai borok hoito norok kaham ko tangme ni bagai borni no kom hai ke tongi ma tong jamani no khanawi ba sing nugui sing tini o jaga o sini বিশেষ খাইনাই তিনি মুতু খাইজানাই সাল কাইসিনি YTF ni bo tini foundation de fourth time sing tau foundation de khainal bakang tini klaio tin third ne nge sing tini o salka hamono wansu kaje sing koyek din age je media ni bisintei ba koyek jana boroni bisintei sing o sinta ku songkor songni nok belai sukje ani khaman bagai sing tini ono kaisa sing salbasi na harainai o jaga o sing tangnai bagai phelai jaka sini o Toronto kamio logio tongo sini kecam sini X EM TTD sini bang bulan chondor doi rupini dadono hambai maro tai sini brimo thani vice president kaskuni tamne bono kaskuyaksu hanna ka burban ka sini TWP ni tai sini block ni president mandai pulin block ni YTF ni Manoj Dev Burma aba hika sing joto siklar tino jaga miloi nai sing tini joto siklar je jani jani ja pocket ni rang bai khilo sing o jaga o as a team hisabe sing khaileo jaga sing sini chukje nu khono sing tangai ni phelayo tai sing o ma haikeno mas hawo sing kisu kisu jaga o sing media rok no belai ke support nangmani ke obono je sing bo jaga o sing thangya himya nu je jaga rok komo to tini abo hoito sing government ni nozor go buklaya to tini abono sing government ni nozor ti to sing je mansa to khlai di ni sing dagi nai no sini jara hapango tonai rok no abono karibo jeta primary sing nangmani borok no sing help khaini abono sing YTF ngai ti pramo thangai brimo thangai sing je mansa sing chubanai abo sini commitment sing do phawo sing do phano sing ti sanani bagai tamne mon do phani bagai samung khai tonglai ba sing je mansa ko mahikano sing chubalainai abo se pok kisa sanani musu Tai tini jodatei oro simida kaisa suba mutai onyak thairo ko tini hai din ro juda suba jaka. Abono karibo जों tinini salo to जों hatai kotor thanai a jaga bo जों je mansak chubarnai a jaga जों sare rokno porinai rokmo जों tinini salo as a youth जों sini sikla rokno hamjago sini sare rokno जों hamjago जों boronobo जों tinio जों je mansak a jaga जों distribute khainai tinino salka hamo tai obo haikeno abono karibo sini taibo जों buskani salago जों chukya nukhungrok jodi sini knowledge khai tong hangka abono जों je mansak जों team ngai nai जों a jaga chubanan bagre